Advance ako ng 2 minutes. Wait, kanina pa niya. Happy New Year! Nakaabot. Kailangan mo po yan. Wow! Kuya, yung barya. Barya ako eh. Video mo kami naglalundagan. O sige, go! Lundag! Wow! Hindi ko pa rin ma-appreciate. Oo, katanda kasi sa Reno nun. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year. Happy New Year! Hope this will be a good one. Happy New Year, Kaka. Happy New Year, Sean! Happy New Year, ay. Happy New Year! Happy New Year! Sinang. Troy, Happy New Year! Happy New Year kayo. Happy New Year, ga. Umabot tayo. Yay! Umabot nga. Umabot. Umabot. Nakahabol. Yay! Isa pa, guys! Happy New Year! Happy New Year! Ay, Okay. sorry. Dapat Happy New Year! Ayos na rin, ha? New Year, New Zealand. Oo. Sige, mamaya. Ikaw, kung tayo makapwede pa. Hindi na. Wala na eh. Okay, magano ito. Wala naman. Wow! Sa Pilipinas, yung fireworks na talagang parang nasa mukha mo na doon. Kahit ganyang kalayo. Saka malalaki na Oo nga, walang music. New Year na sa amin! Sa Yuglipa! Kami una! Kami una! New Year na dito! Basang Pilipinas! Ito lang. Alas 8 pa lang. Ang 7. Happy New Year! 1, 2, 3. Happy New Year, New Zealand! Ingay na! Ay, naku guys. Yun lang! Tapos na! Yay! May trabaho pa bukas. Sumat na tayo. Hello, ma? Sumat na tayo. Oh, ano, Beng? Ayan na. Ha? Oo, ganun daw kami fireworks sa Sky City. Happy New Year! Parang ihila. Oo. Sinapod mo? Wow! Next year sa Bayan Tacloban! Yay! Sa Pilipinas na! Hello! Hindi nakaabot eh! Happy New Year! Wow! Thank you! Oo. Sinapod mo ba? Ha? Tador? Bongga yun. Ah, si Manang. Din sila, Mama. Thank you! Happy New Year! Okay. Sige. Galantaw kami fireworks sa Sky City. Ay, ganda na. I love it. Ay, beautiful. Wala pa. Busy pa kami. Wow! Yun lang! Oo. 5 minutes! 5 minutes! Wow! Wow! Ang ganda! Kami lang yung maingay! Lahat sila nakalanga! Hika-hika na tayo. Hello? Sila! Tayo hindi! Yay! Ano ulit yung show? Nang?
Amaze na amaze sila! Tayo hindi! Yun na. Ulit. Tapos na! Tapos na! Tapos na. Parang nakapagbahay lang namin yun eh. Hindi, 5 minutes turns